пултӑр. Эрне вӗҫленсе пырать, эппин иртнӗ кунсене пӗтӗмлететпӗр. Эрне пуҫламӑшӗнче чи кӗтнӗ хыпар. Иртнӗ вырсарникун вӗҫленнӗ суйлав кампанине пӗтӗмлетни. Чӑваш Ен Республика Пуҫлӑхне тата вырӑнти депутатсене палӑртрӗ. Тӗп суйлав комиссийӗ ытларикун 3 кун пынӑ сасӑлава тӗплерӗ. Кӑтартусем саккун йӗркипе ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн вӑя кӗреҫҫӗ. Сасӑлаври хисепсене тӗп суйлав комиссийӗн кашни пайташӗ алӑ пусать. Ҫак комиссинче эпир протоколсене пӑхса тухрӑмӑр. Ҫак протоколсене пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн Олег Алексеевич Николаев ҫӗнтерни пирки постановлени йышӑнтӑмӑр. Пӗтӗмпе Чӑваш Республикинче 55,47% суйлакансем суйлав комиссине пычӗҫ. Ҫак суйлавсенчен Олег Алексеевич Николаевшӑн 75% 63% сасӑ пачӗҫ. Ку вӑл пысӑк процент тесе каласшӑн эп, мӗншӗн тесен кун пек процентпа ку тарана ҫитсе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне суйлакансем пулман. Кӑҫал республика Пуҫлӑхӗн сасӑлавне Чӑваш Енри кашни суйлавҫӑ хутшӑнма пултарчӗ. Ҫак кунсенче ӗҫпе е урӑх сӑлтавпа ытти тӑрӑхсенче пулнисем те. Патшалӑх пулӑшӑвӗсен сайчӗпе усӑ курса ҫапла майпа 700 ытла ҫын хӑйӗн шухӑшне пӗлтернӗ. Республика Пуҫлӑхне суйланнӑ Олег Николаев ҫав кунах массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсемпе курнӑҫрӗ. Калаҫу паянхи лару-тӑру ҫинчен, Чӑваш Ен малашлӑхӗ пирки пулчӗ. Республика ертӳҫи сасӑлав иртнӗ хыҫҫӑнах хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлне те уҫса пачӗ. Ҫакӑн пек суйлав результачӗсем мана пӗринчен хавхалантараҫ. Мӗншӗн тесен ҫак 7 уйӑх ытла хушшинче ӗҫленӗ ӗҫ ҫынсене килӗшнине пӗлтерет пек туйӑнать мана. Иккӗмӗш, паллах, маншӑн ҫакӑ питӗ пысӑк яваплӑх. Мӗншӗн тесен ҫавӑн чухлӗ нумай процентсем илни, паллах, малалла питӗ тимлӗн, питӗ тӑрӑшса ӗҫлесе пымаллине пӗлтерет. Ҫав ӗҫсене пурнӑҫа лайӑх кӗртсе пыма Чӑваш Республикинче пурӑнакан пӗтӗм ҫынна хутшӑнма чӗнсе, йӗркелесе пыма чӗнсе тӑрать. Олег Николаев ку пархатарлӑ ӗҫе ытти регионта пурӑнакан чӑвашсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ тет. Ҫак тапхӑрта вӗсенчен усӑллӑ канаш-сӗнӳ нумай пулнӑ. Аякри ентешсем сӑмахӗсене ӗҫпе те ҫирӗплетеҫҫӗ. Республика малашлӑхне вара Чӑваш Енӗн ҫитес 5 ҫулхи аталанӑвӗн программинче палӑртнӑ. Ҫак программа тӑрӑх ӗнтӗ пирӗн, паллах, Чӑваш Республикин сӑнарӗ самаях ылмашӑнмалла. Тепӗр 5 ҫултан енчен те эпир кашни Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫыннӑн хӑй Чӑваш Республикинче пурӑннипе хавхаланса мухтанма пултарсассӑн, Чӑваш Республикине аталантарас тесе хӑйӗн вӑйне кашни кун хурса хӑй мӗн тума пултарнинчен те тата ытларах тӑвас тесе ӗҫлесессӗн, ман шутпа, пирӗн тӗп тӗллев, вот манӑн тӗп тӗллев ӗнтӗ, кабинет министрӗн тӗп тӗллевӗ пурнӑҫа кӗнӗ тесе шутлама пултаратпӑр. Конституципе килӗшӳллӗн халӑх суйланӑ ертӳҫӗн ҫак тивӗҫе пурнӑҫлама хатӗррине ҫирӗплетсе тупа тумалла. Ку ӗҫ-пуҫа авӑн уйӑхӗн 22-мӗшне палӑртса хунӑ. Саккунпа килӗшӳллӗн республика Пуҫлӑхӗ ҫӗнӗ правительство йӗркелет. Олег Николаев паянхи министрсем тивӗҫлӗ ӗҫлеме, палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама хатӗр пулнине каларӗ. Эппин, вӗсен йышӗ ахӑртнех нумаях улшӑнмӗ те. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ черетлӗ ларӑва пухӑнчӗ. Кӗркуннехи пӗрремӗш сессире пӑхса тухнӑ ыйтусен пысӑк пайӗ ҫынсен кулленхи пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ. Ачаллӑ ҫемьесене хушма пулӑшу парасси, сусӑрсене ытларах тимлӗх уйӑрасси тата ытти те. Кунта республика ертӳҫине час-часах курма пулать. Халӑхшӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ саккунсене тишкернӗ чухне вара Олег Николаев яланах депутатсемпе пӗрле. Кун пек чухне влаҫ тытӑмне саккун кӑларакансемпе ӗҫ тӑвакансем ҫине пайлама та кирлӗ мар. Мӗншӗн тесен документсене йышӑннипе кӑна ӗҫ вӗҫленмест. Парламентпа правительствӑн саккунсене пӗрле пурнӑҫа кӗртмелле. Депутатсем Олег Николаева иртнӗ суйлавра ҫӗнтернӗ ятпа саламларӗҫ. Республика ертӳҫи ҫитес 5 ҫулта пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса ӗҫлессе шанатӑп терӗ. Чӑваш Ен 100 ҫулне халалланӑ медальсене тивӗҫнисем кӑна мар, ытти депутатсем те республика аталанӑвӗн программине ырланине пӗлтереҫҫӗ. Сессире пӑхса тухнӑ саккун проекчӗсем пурте социаллӑ пӗлтерӗшлӗ. Чӑн малтан депутатсем аслӑ ӑру ыйтӑвӗсене тишкерчӗҫ. Ытти ҫынсенни пекех пенсионерсен те пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк укҫа виҫи ӳссе пымалла. Ҫитес ҫул пуҫламӑшӗнче вӑл паянхинчен 1% нумайрах пулӗ, 8035 тенкӗпе танлашӗ. Паллах, пенси виҫи унран чылай пысӑкрах пулмалла. Асӑннӑ укҫана вара. вара тӗрлӗрен пулӑшу панӑ чухне шута илеҫҫӗ. Сусӑрсене, хавшак сывлӑхлӑ ҫынсене те тимлӗх ытларах пулӗ малашне. Районсемпе хуласенче вӗсемпе ӗҫлекенсен йышне ӳстерме йышӑну турӗҫ. Олег Николаев пуш уйӑхӗнче патшалӑх пулӑшӑвӗ илекенсен тӗрев укҫине ӳстересси пирки хушу кӑларнӑччӗ. Унччен вара унӑн виҫи 3 ҫул улшӑнман пулнӑ. Ҫӗнӗлӗх, паллах, ҫул ҫитмен ачаллӑ ҫемьесене те пырса тивет. Уйрӑмах йышлӑ пепке ҫитӗнтерекеннисене. Калас пулать, камӑн ҫемьере ачасем 5 ачаран нумай ӗнтӗ, вӗсене ҫӗнӗ ҫултан пуҫласа укҫасем парасси ӗнтӗ 15 пин ытла. Вӑл чӑнах та эпир пурте лайӑх ӑнланатпӑр, ҫемьере 5 ача пулсан вӗсене шкула та ярас пать, ача садне те ярас пать. Кайран вӗрентмелле, вӗсене чӑнах та питӗ нумай пулӑшу кирлӗ. Ҫак ӗнтӗ, ҫак укҫасене вӗсене пани ӗнтӗ вӑл вӗсене валли, ҫемье валли пысӑк пулӑшу пулӗ тесе шутлатӑп. Чӑваш депутачӗсен тепӗр пуҫарӑвӗ вара ҫӗршыв пӗлтерӗшлӗ. Патшалӑх Канашӗ Раҫҫей правительствин пуҫлӑхӗн ҫумӗ Татьяна Голикова патне ҫыру яма йышӑнчӗ. Кӑҫал Владимир Путин хушӑвӗпе 16 ҫула ҫитмен ача ҫитӗнтерекен ҫемьесене вуншар пин тенкӗ пачӗҫ. Депутатсен сӗнӗвӗнче ҫак пулӑшӑва 18 ҫула ҫитичченхи ачасене те пама ыйтнӑ. Сессире ачасене пулӑшас ыйтусем кӑна мар, вӗсен ирӗкӗсене хӳтӗлекен ҫынна палӑртасси те пулчӗ. Депутатсем 4 кандидатурӑран Алевтина Федоровӑна суйларӗҫ. Вӑл ачасемпе вуншар ҫул ӗҫленӗ, вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ те пулнӑ, Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлӗхне ертсе пынӑ. Раҫҫей президенчӗ ҫумӗнчи ачасене хӳтӗлекен уполномоченнӑй ырласан, вӑл часах ҫак ӗҫе пуҫӑнӗ те. Чӑваш Ен ҫыннисен прависене хӳтӗлекен те малашне урӑх ҫын пулӗ. Унччен ку ӗҫре тимленӗ Надежда Прокопьева хӑй ирӗкӗпе ӗҫрен хӑтарма ыйтрӗ. Чӑваш Енри ачаллӑ ҫемьесене тӗрлӗ майпа пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ 46 енӗпе 15 миллиард тенкӗлӗх патшалӑх тӗревӗ панӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен пӗрре тулли те ултӑ вуннӑмӗш хут ытларах. Пулӑшӑвӑн ҫурри Чӑваш Республикин ӗҫпе социаллӑ хӳтӗлев министерстви урлӑ пулса пырать. Кун пирки тӗплӗнрех Алина Сусметова каласа кӑтартать. Ачаллӑ ҫемьесене паракан патшалӑх пулӑшӑвӗ вӑйланни куҫкӗрет. Ҫӗнӗ мелсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Хушма укҫа виҫи те чылай ӳсрӗ. Республика ертӳҫи Олег Николаев виҫӗ е ытларах пепкеллӗ, сахал тупӑшлӑ ҫемьери шкулта вӗренекен кашни ачана 5 000 тенкӗ памалли ҫинчен хушу кӑларнӑччӗ. Ывӑл-хӗр парта хушшине ларчӗ пулин те ку ӗҫ вӗҫленмен-ха. Кӑҫалхи юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗчченех ашшӗ-амӑшӗнчен заявлени йышӑнаҫҫӗ. Хальлӗхе пурӗ 7338 заявлени килнӗ. Вӗсенчен 75 процентне социаллӑ портал урлӑ ҫырнӑ. Пӗтӗмпе вара Чӑваш Енре 14 000 ҫемье ҫак пулӑшупа усӑ курма пултарать. Виҫҫӗрен пуҫласа 7 ҫулти ачасене уйӑхсерен паракан укҫа илекенсем те йышлӑ. Ҫак пулӑшӑвӑн виҫи 4770 тенкӗ танлашать. Паянхи куна ҫемьесем 39 000 ачашӑн пӗр миллиард ҫурӑ укҫапа тивӗҫтернӗ. Ҫак тӳлевпе малтанласа чӑрмавсем те пулнӑ иккен. Кирлӗ хутсем вӑхӑтлӑ, тӗрӗс ҫитменни ӗҫе йывӑрлатнӑ. Ку чӑрмава республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче те хускатнӑччӗ. Алина Ноевна ҫак тӳлевпе ҫыхӑннӑ кӑткӑслӑх ҫинче уйрӑммӑн чарӑнса тӑчӗ. Хӑшӗ-пӗри ыйтӑва тулли ҫырман. Сӑмахран, ашшӗ-амӑшӗ уйрӑлнине, алимент тӳленине палӑртман. Ҫак кӑтартусемсӗр, паллах, пӗтӗмӗшле тупӑша шутласа тупаймӑн. Паян тӳлев йӗркеллех пурнӑҫланать. Виҫҫӗмӗш е ытларах ача ҫуратакансене паракан укҫа виҫи те ӳсет. Ҫемьере кашни ҫын пуҫне вӑтам тупӑш чи пӗчӗк шалуран 2 хут пысӑкрах пулмасан параҫҫӗ ӑна. Кӑҫал авӑн уйӑхӗнчен унӑн калӑпӑшӗ 9851 тенкӗпе танлашать. Виҫҫӗмӗш ачашӑн паракан пособи пирки те палӑртса хӑварас килет. Тӳлев вӑхӑчӗ кашни уйӑхра ҫирӗм саккӑрмӗшчен. Анчах та эпир ҫак тӳлеве чылай маларах тӳлетпӗр, вуннӑмӗш, вуниккӗмӗшчен. Авӑн уйӑхӗнче вара кӑштах каярах тӳлеве ҫитеретпӗр, ҫирӗм улттӑмӗш, ҫирӗм саккӑрмӗшсенче. Социаллӑ тӳлевсене халӑх патне ҫитерес йӗркене аса илтерни те вырӑнлӑ. Ӑна мир картӑна куҫарасси йӑлана кӗрсе пырать. Ҫакӑ укҫа патшалӑх хӳтлӗхӗнче пулнине ҫирӗплетет. Ҫапах пенси, шалу, стипенди илекенсен тата ытти тӳлеве тивӗҫнисен йышӗнче урӑх картӑпа усӑ куракансем те пур. Вӗсен укҫине юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен куҫарма чараҫҫӗ. Ҫав ҫынсен вунӑ ӗҫ кунӗнчен кая юлмасӑр банка пырса ҫак ыйтӑва татса памалла. Чӑваш Ене кӑшӑллӑ вирусран вакцина килсе ҫитнӗ. Ҫитес вӑхӑтра татах та килмелле. Пуҫласа ҫак вакцинӑна тухтӑрсемпе медицина ӗҫченӗсене тӑвӗҫ. Унтан вара ыттисене те. Кун пирки кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекен оперативлӑ штабӑн черетлӗ ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. 8248 ҫын. Шӑпах ҫакӑн чухлӗн пирӗн республикӑра кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ. 7025-шӗ сывалнӑ. Иртнӗ талӑкра 27 ҫын ҫак амака ҫаклатнӑ. 850 ытла ҫынна шур халатлисем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗнченпе 9 вӗрентӳ учрежденинче ковидпа чирленӗ 21 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Самолетсем чикӗ леш енне вӗҫме пуҫланӑранпа канма каякансем нумайланнӑ. Каялла таврӑнакансен тест пирки манмалла мар. Ун кӑтартӑвӗсем паллӑ пуличчен тухса ҫӳреме юрамасть. Хальлӗхе Чӑваш Ене коронавирусран 42 вакцина ҫитнӗ. Ҫитес вӑхӑтра тата пин ытла эмел килмелле. Малтанах медицина ӗҫченӗсене пулсан кӑрлач уйӑхӗнчен пуҫласа ыттисене те вакцинаци тӑвӗҫ. Коронавирус кӑна мар, ытти чирсем те сыхӑ пулма хистеҫҫӗ. Пневмонипе аптракансем юлашки эрнере ӳснӗ. 5300 ытла ҫын гриппа тата ОРВИпе чирлени паллӑ. Ҫулсеренех ҫанталӑк сивӗтсен ҫак чирпе аптракансен йышӗ ӳсет. Ытларах Шупашкар хули, Ҫӗмӗрлепе Шупашкар районӗсенче кунашкал тӗслӗхсем нумай. Чир шала ан кайтӑр тесен вӑхӑтра сипленмелле, вакцинаци тумалла. 206 000 ҫынна хальлӗхе иммунизациленӗ. Росинкӑпа шурӑ чулсем лагерьсене ҫитес вӑхӑтра уҫма палӑртаҫҫӗ. Ҫамрӑк спортсменсем ӑмӑртусене хатӗрленме пултарӗҫ унта. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ку шухӑша ырларӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Кӑшӑллӑ вирусран хальлӗхе ҫавах та пурне те прививка тумаҫҫӗ-ха. Грипп таврашӗнчен вара ҫак меслетпе кашниех сыхланма пултарать. Республикӑра ку ӗҫ пуҫланнӑ ӗнтӗ. Чӑн малтанах ача сачӗсене ҫӳрекенсене, шкулта вӗренекенсене, медицина ӗҫченӗсене тата 60 ҫултан иртнисене прививка тӑваҫҫӗ. Ачасен ашшӗ-амӑшӗ хӑй ирӗкӗпе прививка тӑвассине е ӑна сивлессине палӑртать. Сывлӑх эмелне шкул ачисене вӗренӳ ҫуртӗнчех яраҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫ-пуҫ еплерех иртнине Шупашкарти пӗр шкулта сӑнарӗ. Кӗрхи сивӗ кунсем хуҫаланма пуҫласан кӗҫӗн ҫулти ачасен чир-чӗр авӑрне ҫакланас хӑрушлӑх ӳсет. Ҫавна май чылай ашшӗ-амӑшӗ грипран прививка тӑвасшӑн. Чиртен сыхланма ансат. Ашшӗ-амӑшӗ килӗшӳ хутне ҫырсан шӑпӑрлансене шкултах прививка тӑваҫҫӗ. Акӑ, Шупашкарти пӗрремӗш шкулта та ачасене вакцина тӑвассипе тимлеҫҫӗ. Кӗҫӗн классенче ӑс пухакансем медицина кабинетне ыттисенчен маларах ҫул тытаҫҫӗ. Эпир кашни ҫул ҫак прививкӑна хутшӑнатпӑр. Ҫемьепех чирлес мар тесе прививка тума тӑрӑшатпӑр. Ҫакӑ ачасен сывлӑхне упраса хӑварма пулӑшать тесе шутлатӑп. Тата ҫакна каласа хӑварасшӑн, шкулта ҫакӑн пек медицина кабинечӗсем ӗҫлени питӗ вырӑнлӑ. Мӗншӗн тесен больницӑсенче черетре ларас ҫук. Ҫакӑ пирӗн пурнӑҫа ҫӑмӑллатать тесе шутлатӑп. Тепӗр ҫынсем тен хӑраҫҫӗ те пуль прививка тума. Ман шутпа пӗртте хӑрамалли ҫук. Мӗншӗн тесен вакцинӑсене вӗсене тӗрӗсленӗ. Ҫавӑнпа та эпир шанатпӑр, пӗтӗмпех лайӑх пулать. Вакцинаци грипран сыхланмалли чи витӗмлӗ мел шутланать. Анчах прививка тусан та медицина ӗҫченӗсем ачасен сывлӑхне ҫирӗплетсе тӑма сӗнеҫҫӗ. Паянлӑха республикӑра грипран 51 000 яхӑн ачана прививка тунӑ. Кӑҫал та ытти ҫулсенчи пекех тухтӑрсем Совигрипп вакцинӑпа усӑ кураҫҫӗ. Кӑҫал ковид-19 чире ҫаклатас хӑрушлӑх пысӑк пулнӑран ку уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, грипп коронавирус чирне пӗр вӑхӑтра ҫаклатни организма пысӑк шар кӑтартма пултарать. Шупашкарти Гладков урамӗнче вырнаҫнӑ ача-пӑча клиника сыватмӑшӗ хамӑр енчисемпе пӗрлех юнашар тӑрӑхри шӑпӑрлансене те пысӑк пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерет. Юлашки вӑхӑтра асӑннӑ сыватмӑш ҫӗнелсе улшӑннине тухтӑрсем те, пациентсем те пысӑка хурса хаклаҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ клиника больницине пӗр пайне ҫӗнетме 15 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗ пулӑшнипе тӗнче шайӗнчи хатӗрсем туяннӑ. Ҫулсеренех республикӑри ача-пӑча клиника сыватмӑшӗн рентгенпа диагностика уйрӑмӗнче 40 000 яхӑн тӗпчев ирттереҫҫӗ. Пӗрисем ӳксе сусӑрланаҫҫӗ, теприсем хӑйсем ҫине вӗри шыв тӑкса яраҫҫӗ. Автотранспортра сусӑрланнӑ тӗслӗхсем те ҫине-ҫинех тӗл пулаҫҫӗ. Кунта тӑрӑшакан специалистсем вара пӗчӗккисене ура ҫине тӑратас тесе сахал мар вӑй хураҫҫӗ. Ку ӗҫре вӗсене ҫӗнӗ йышши оборудованисем пулӑшаҫҫӗ. Хальлӗхе кунашкал магнит резонансӗн аппарачӗ республикӑра урӑх ҫук-ха. Вӑл тӗрлӗ чир-чӗр сӑлтавне тӗплӗ тӗпчесе палӑртма чирлисене вӑхӑтра пулӑшма май парать. Халиччен трактографи, спектроскопи тата ытти тӗрӗслевсем ирттерме урӑх сыватмӑшсене е юнашар регионсене кайнӑ пулсан, халӗ ҫакна Шупашкартах тума май пур. Васкавлӑ пулӑшу кирлисене вара вӑхӑта сая ямасӑр тӳрех реанимаци уйрӑмне илсе каяҫҫӗ. Ҫулталӑкне кунта сахалтан та пилӗкҫӗре яхӑн ача лекет. Дельта Стрим аппарата кӑҫал туяннӑ. Неонатологипе кардиологи уйрӑмӗнче усӑ кураҫҫӗ унпа. Темиҫе кунтан пуҫласа уйӑх таранччен ҫыннӑн пурнӑҫне тытса тӑма пултарать вӑл. Ҫитес вӑхӑтра наркоз аппарачӗсене те ҫӗннипе улӑштарма. чакарма палӑртнӑ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев сиплев учрежденийӗсен пурлӑхпа техника базине малашне те ҫӗнетсе пырассине каларӗ. Пирӗн тӗллевсем татах малалла нумай. Унсӑр пуҫне районсенче тӗрлӗ темиҫе района валли межтерриториальнӑй медицина центрӗсем туса унта пулӑшусем тата, паллах, ӗнтӗ вырӑнта кашни яла та ФАПсем е мобильлӗ центрсем ҫитсе ҫынсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшу парасси. Калас пулать, савӑнтаракан япала пирӗн нумай пулмасть. Санитари авиаци ӗҫлесе кайрӗ. Санитари авиацийӗ тенӗрен пуласлӑхра ача-пӑча клиника сыватмӑшӗ те вертолета йышӑнма пултарӗ. Ҫакӑн валли больница тӑрринче ятарлӑ лапам тӑвасшӑн. Ҫавӑн пекех кунта ҫитес вӑхӑтра ачасен реабилитаци центрне ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Ҫапла, йывӑр чирлисене е аманнисене халӗ машинӑпа ҫеҫ мар, вертолетпа та сыватмӑшсене ҫитерме май пур. Вӑл кашни кун тенӗ пекех сывлӑша ҫӗкленет. Черетлӗ 10-мӗш вӗҫев Канашран Шупашкара пулчӗ. Республикӑри клиника больницине ҫӗҫӗпе чиксе пӗтернӗ арҫынна илсе ҫитерчӗҫ. Санитари авиацийӗ йывӑр чирлисемпе аманнӑ ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлма пулӑшать. Пысӑках мар вертолетра икӗ медицина ӗҫченӗ тата пациент валли вырӑн пур. Тухтӑрсем ятарласа Мускаврах вӗреннӗ. Ҫак кунсенче Чӑваш Ене 4 теҫетке ҫӑмӑл машина килсе ҫитрӗ. Ҫул ҫинче йӗрке тӑвакансем валли. Ҫул-йӗр патруль службине ҫӗнӗ транспортпа тивӗҫтерме хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗ пулӑшнӑ. Харӑса 42 хурҫӑ утлӑ пулнине астумаҫҫӗ те автоинспекторсем. Чикӗ леш енче кӑларнӑ машинӑсем тӗпрен илсен Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта тата федераци ҫулӗсем ҫинче хуралта тӑрӗҫ. Районсене вара 3 УАЗ тивӗҫӗ. Чӑваш тата Крым республикисем суту-илӳпе экономика, наукӑпа техника, социаллӑ пурнӑҫ тата культура енӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси ҫинчен килӗшӳ алӑ пуснӑ хыҫҫӑн хутшӑнусем ҫирӗпленсе пыни куҫкӗрет. Икӗ регионӑн экономикӑра, вӗрентӳри, культурӑри тата ытти тытӑмри малашнехи ӗҫӗсене эрнекун правительство ҫуртӗнчи тӗлпулура сӳтсе яврӗҫ. Унтан Маргарита Мельникова хыпарлать. 2021, 2023 ҫулсенче тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесе чылай ӗҫ-пуҫ пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Промышленность, культурӑпа туризм, социаллӑ хӳтӗлевпе сывлӑх сыхлавӗ, ял хуҫалӑх, транспорт, физкультурӑпа спорт енӗпе ытларах тимлесси пирки калаҫрӗҫ ларура. Юпа уйӑхӗнче Крым тӑрӑхӗнчи Чӑваш Ене пысӑк делегаци килсе курас тӗллевлӗ. Ҫак тӗлпулу республика хӑватне пур енлӗн туллин уҫса пама пулӑшӗ, палӑртрӗ Олег Николаев. Ларӑва пухӑннисем ҫавӑн пекех паянхи куна пӗрле пурнӑҫланӑ ӗҫсене те тишкерчӗҫ. Малашнехи утӑмсене палӑртакан ӗҫлӗ хутсене ҫитес вӑхӑтра Крым Республикин Пуҫлӑхне Сергей Аксенова ярса парӗҫ. Унта Чӑваш Ен ертӳлӗхӗ палӑртса хунӑ ӗҫсемпе пӗрлех республикӑри уйрӑм пӗрлешӳсен сӗнӗвӗсем те кӗнӗ. Хӑш-пӗр предприятисем Крым ҫур утравӗнче хӑйсен филиалӗсене те уҫма палӑртаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх продукцийӗ туса илекенсем те Крым ҫур утравӗпе тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлесшӗн. Чӑваш Ен ҫӗр ӗҫченӗсем ытти тӑрӑхсемпе суту-илӳ тӑвассине ҫулсерен вӑйлатсах пыраҫҫӗ. Кӑҫалхи тухӑҫ лайӑх пулни сутлӑх тавар калӑпӑшне тата та ӳстерме май парӗ. Уй-хирти тырпула пуҫтарасси вӗҫленсе пырать. 5 районта вырма тӗпленнӗ ӗнтӗ. Хальлӗхе республикӑра 912 пин ытла тонна тӗш-тырӑ пӳлмене кӗнӗ е сутлӑха кайнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан ку вӑл 200 пин тонна ытларах. Кӑҫал тӗш-тырӑ тухӑҫӗ савӑнтарать, гектартан 32 центр тухса пырать. Иртнӗ ҫул 6 центр сахалтарах пулнӑ. Красноармейски, Ҫӗрпӳ, Канаш районӗсенче вӑтам тухӑҫ гектартан 35 центртан та иртет. Вырма вӑхӑтӗнчех кӗр аки пирки те шухӑшламалла. Чӑваш Енре кӗрхисене 105 пин гектар ҫинче акса хӑварма палӑртаҫҫӗ. Ҫак вӑхӑт тӗлне ака валли 96 пин гектар ҫӗр хатӗрлесе ҫитернӗ. Хальлӗхе кӗр акине 87% пурнӑҫланӑ. Канаш, Красноармейски, Шупашкар, Ҫӗмӗрле тата Елчӗк районӗсенче ку ыйтупа халь пуҫ ватмаҫҫӗ ӗнтӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, 20 районта ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Ку ӗҫ вара пӗлтӗрхинчен кая юлса пырать. Тухӑҫӗ те япӑхрах, гектартан 198 центнер майлӑ ҫеҫ тухать. Пахча ҫимӗҫ тухӑҫлӑхне савӑнтартӑр тесен хурт-кӑпшанкӑпа чир-чӗре вӑхӑтра тӗп тумалла. Иккӗмӗш ҫӑкӑра сиен кӳрекен сӑтӑрҫӑсенчен пӗри вӑл нематода. Унпа мӗнле кӗрешмелле-ха? Ҫӗрулми анине мӗнле тасатмалла? Кун пирки Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн Чӑваш Енри тата Ульяновск облаҫӗнчи управленийӗн ӗҫченӗсем тата пирӗн корреспондент Татьяна Раевская каласа параҫҫӗ. Ҫӗрулмин ылтӑн нематоди иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн тухӑҫне 30-80% яхӑн чакарать. Ҫак амакӑн хурчӗсемпе ҫӑмартисем 10 ҫул таран пурӑнма пултараҫҫӗ. Унӑн сиенне пӗлменни чире сарӑлма май парать. Фитосанитари карантинне илнӗ лаптӑксем Чӑваш Енре нумаях мар. Иртнӗ ҫулсенче Ҫӗрпӳре те асӑрханӑ ҫак чире. Ҫине тӑрса ӗҫленипе ӑна тӗп тума май килнӗ. Пахча хуҫисем пирӗн сӗнӳсене пӑхӑнса пурнӑҫланӑ май ҫак ылтӑн тӗслӗ ҫӗрулми вредительне нематодӑна эпир уже Цивильский ял поселенийӗнче, опытный ял поселенийӗнче пӗтернӗ. Кӑҫалхи лаборатори экспертиза результачӗсемпеле нематода кунта уже тупман. Эпир ҫакӑнта ытти ҫулсенче тупнӑ май карантинная зона наложить тунипеле кӑҫал ӑна снимать тӑватпӑр. Пирӗн республикӑра ҫӗрулми нематоди тӗлӗшпе фитосанитари зони туса хунӑ. Россельхознадзор ӗҫченӗсем ҫулсеренех ҫак зонӑсене ҫитсе ҫӗр пробисене лабораторисенче тӗпчеҫҫӗ. Куславкка, Етӗрне, Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри тата Элӗк районӗсенче ҫак мура пуҫӗпех пӗтерме май килнӗ. Специалистсем усал чир ан сарӑлтӑр тесен ҫултан ҫул ҫӗрулмие пӗр вырӑнта лартмалла маррине палӑртаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пусӑ ҫаврӑнӑшне тытса пыма нематодӑна чӑтӑмлӑ ҫӗрулми сорчӗсене лартса ҫитӗнтерме сӗнеҫҫӗ. Кӑҫал республикӑри шыв пашнисемпе пуссисене юсаса ҫӗнетме 200 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ. Пӗтӗмпе строительство министерствине 20 муниципалитетран 260 проект тӑратнӑ, вӗсенчен 217-шӗ экспертиза тухнӑ. Нухратӑн пысӑк пайӗ Ҫӗрпӳсене лекет. Ҫулталӑк вӗҫӗччен унта 29 шыв пашнине юсамалла. Янсакасси ялӗнче пурӑнакансем кашни килех таса та пахалӑхлӑ шыв юхса кӗрессе кӗтеҫҫӗ. Шыв башни кунта пулман мар, анчах та 1970-мӗш ҫулсенче хута янӑскер кивелсе юрӑхсӑра тухнӑ. Эпир ял халӑхӗсемпе питӗ этот савӑнатпӑр. Пирӗн нумай ҫул кунта шыв пулман и йывӑр ялта пурӑнма шывсӑр. Ҫӗннине вырнаҫтарнӑ ӗнтӗ подряд организацийӗ 25 тонна шыв кӗрекенскере Пенза тӑрӑхӗнчен кӳрсе килнӗ. Башня пирӗн ку 17 метр ҫӳллӗш. Ӑна эпир илсе килтӗмӗр каҫхине тӑххӑрсемпе. Пуҫтартӑмӑр ҫакӑнта ҫӗр ҫине хурса, тӳрлетсе, саплаштарса, вари туса ик енчен те, вари туса шалти енчен, тул енчен. Вара, мӗнле калас, хвити хитре, питӗ лайӑх. Шывӗ ҫитмелле пурӑн валли те. Красноармейски районӗнче пӗтӗмпе 89 шыв башни, анчах та вӗсенчен пысӑк пайӗ кивелме ӗлкӗрнӗ. Патшалӑх программипе ку ыйтӑва татса пама май пурришӗн вырӑнта пурӑнакансем тем пекех хӗпӗртенӗ. Министерство строительства конкурс ирттерчӗ. Пирӗн район ҫанта питӗ активлӑ хутшӑнчӗ. Эпир 22 башня тӑратса ремонт тума. Конкурс урлӑ 18 башня тухрӗ пирӗн. Республика вара пире 19 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрса пачӗ. Кӗҫӗн Шетмӗ ял тӑрӑхӗнче 10 ял, вӗсенчен саккӑрӑшӗнче шыв башни пур, иккӗшӗнче вара пусӑсем чавнӑ. Шыв пӗрӗхӗсем япӑхса, кивелсе пынипе шыв ҫитмест. Ҫуллахи вӑхӑтра ҫитмест шыв. Ҫавӑнпа та питӗ проблемлӑ ыйту сиксе тӑрать. Эпир тепӗр программӑпа та кӗрсе карӑмӑр. Реконструкци водосети тесе Минстройра документсем выртаҫҫӗ. Яманак ялӗпе 1 402 урама уштарма, Исаково ялӗпе ӗнтӗ 1 200 тенкӗлӗх проектсене хатӗрлесе хунӑ, кӗтсе тӑратпӑр ҫав ӗнтӗ укҫа-тенкӗпе пире республика тивӗҫтересси. Патшалӑх пуҫарӑвӗсене Трак енсем чӑннипех те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Пӗлтӗр хытӑ каяшсене тирпейлемелли программӑпа килӗшӳллӗн районта 300 яхӑн контейнер вырнаҫтарнӑ. Кӑҫал хушма 130 ытла евроконтейнер туяннӑ. Ачасем ҫурт ҫӗклеме кӳрсе килнӗ хӑйӑр купи ҫинче чакаланаҫҫӗ, аслисем вара вӗсене пӗрене купи ҫинчен сӑнаса лараҫҫӗ. Темиҫе ҫул каялла ҫеҫ-ха кашни ялта тенӗ пекех ҫакӑн пек ӳкерчӗк курма пулатчӗ. Юлашки вӑхӑтра вара ял сӑн-сӑпачӗ те улшӑнса пыни аван сисӗнет. Меллӗ канмалли вырӑнсем, ача-пӑча лапамӗсем, сывлӑха ҫирӗплетмелли спорт хатӗрӗсем вырнаҫтараҫҫӗ. Ярӑнмалли хатӗрсем, сывлӑха ҫирӗплетмелли тренажерсем, канмалли саксем пӗтӗмпех пӗр вырӑнта. Сӑмах май, объекта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн муниципалитетсенче пурӑнмалли майсене лайӑхлатмалли хушма майсем пирки калакан хушӑвӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртнӗ. Ӳссе ҫитӗнекен пӗчӗк ӑрусем валли ҫакӑн пек те питӗ тирпейлӗ те илемлӗ вылямалли, канмалли, вӑхӑта ирттермелли, усӑллӑ вӑхӑта ирттермелли вырӑнсем туса панӑшӑн питӗ-питӗ ҫавӑн пек пирӗн савӑнӑҫлӑ это савӑнатпӑр эпир. Ачасемпе танах кунта вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те вӑхӑта ирттерме пултарать. Сывлӑха ҫирӗплетмелли хатӗрсем кирек епле ӳсӗмри ҫынна та килӗшмелле. Манӑн ку площадкӑна ача-пӑчасен площадки кӑна тесе калас килмест. Ку площадкӑна ӗнтӗ халь малалла пӗчӗккисенчен пуҫласа ҫамрӑксем те килме пуҫлаҫҫӗ, вӑйпиттисем те килме пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пенсионерсем те кунта хӑйсем валли нумай кирлӗ япала тупма пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн кунта ача-пӑчасен площадки кӑна тесе калас килмест ман кӑна. Сывлӑх площадки тесе калас килет. Район центрӗнче ҫеҫ мар, Палтиел салинчи шӑпӑрлансем те малашне сывлӑхне ҫӗнӗ спорт лапамӗнче ҫирӗплетӗҫ. Кунта та ҫӗнӗ йышши спорт хатӗрӗсем вырнаҫтарнӑ. Футбол, волейбол е тата ытти спорт вӑййи-и акӑ паян та кунта ачасен хаваслӑ сасси илтӗнет. Эп Палтиел шкулӗнче вӗренетӗп. Ҫак спортивный комплекса эпир хӑҫанах кӗтетпӗр. Ҫавна туса панишӗн эп пурне те тавтапуҫ тетӗп. Ура! Сӑмах май, ҫакӑн йышши спорт лапамӗ районти тепӗр ялта та уҫӑлчӗ. Пӗр объект хакӗ 2 миллиона яхӑн. Паян эпир уҫма палӑртнӑччӗ 4 площадка. Пӗтӗм площадкӑсем пурте хатӗр, лайӑх. Самое главное каласшӑн эпӗ, ачасем савӑнаҫҫӗ. Вот пирӗн вот именно вӗсен сывлӑхӗ пултӑр, савӑнӑҫӗ иртсе кайсан куран та ачасем телевизор умӗнче лармаҫҫӗ. Именно площадкӑн тухса спортпа заниматься тӑваҫҫӗ. Тата пӗчӗк ачасем карусель, качели ҫине ярӑнаҫҫӗ. Вӑл питӗ лайӑх. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулатпӑр. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем кӑҫал Раҫҫейри конкурссенче ҫӗнтерсе 44 миллион тенкӗлӗх грантсем илме пултарнӑ. Ку юлашки ҫулсемпе танлаштарсан 2 хут нумайрах. Малашне республикӑри ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗсем тата та тачӑрах ӗҫлеччӗр тесе Чӑваш Ен правительстви вӗсемпе меморандум ҫирӗплетрӗ. Республика ертӳҫи Олег Николаев яшсемпе хӗрсем тӗрлӗ тытӑмра кӑсӑклӑ та усӑллӑ проектсем пурнӑҫлаҫҫӗ. Вӗсем ҫӗнни патне туртӑнни паха, терӗ. Меморандума хальлӗхе ҫамрӑксен 12 организацийӗ алӑ пуснӑ. Малашне унта ыттисем те хутшӑнӗҫ. Яш-кӗрӗмӗн аслисенчен вӗренмелли нумай. Хальлӗхе хуларисем хастартарах пулни сисӗнет. Ял, район шайӗнчи ҫамрӑксен те тӗрлӗ проекта пурнӑҫа кӗртме пулӑшмалла, терӗҫ тӗлпулӑва хутшӑннисем. Паян ҫамрӑксемпе калаҫса татӑлтӑмӑр. Ҫак ӗҫе вӗсем ҫак хӑйсен паянхи кун йӗркеленӗ вот шайра ытти муниципаллӑ образованисенче те, ялсенче, район центрӗсенче те ҫитес вӑхӑтра аталантарма палӑртса хурасси пирки. Ҫак ӗҫе йӗркелес тесе эпир хамӑр енчен те, правительство енчен пулӑшса пыма хатӗр. WorldSkills тӗнчери ҫамрӑк ӑстасен чи пысӑк ӑмӑртӑвӗ шутланать. Унта пулас парикмахерсем, апат пӗҫерекенсем, токарьсем, программистсем, тӗрлӗ профессие алла илес ӗмӗтлисем тупӑшаҫҫӗ. Шупашкарти Никольский ячӗллӗ професси колледжӗнче вӗренекенсем ҫӑмӑл автомобиле пӑхса тӑрасси тата юсасси компетенципе 8-мӗш наци чемпионачӗн финалне хутшӑнчӗҫ. Вӑл дистанци мелӗпе иртрӗ. Ҫӑмӑл автомобиле пӑхса тӑрасси тата юсасси компетенцире ҫӗнтерес тесен 3 модульпе пӗлӗве кӑтартмалла. Двигателе салтмалла, виҫмелле те каялла пухмалла. Хӑвӑртлӑха улӑштаракан тытӑма чухламалла, электрохатӗрсене лайӑх пӗлмелле. Ҫакна тӗрӗс пурнӑҫлама кашни модульпе икшер сехет уйӑраҫҫӗ. Николай Крылов автомашинӑсемпе ҫӑмӑллӑнах пӗр чӗлхе тупма пултараять. Ҫак хушусене пурнӑҫласси йывӑрах та мар, тет каччӑ. Анчах вӑхӑчӗ сахалтарах пулни шухӑшлаттарать. Ҫамрӑк 3 модультен пӗрне пӑхмасӑр тенӗ пекех пӗлет. Передачӑсен курупки уншӑн пачах та ют мар. Аттен мотоцикл пурччӗ. Вӑл ҫӗмрӗлсен пӗчӗкренех унпа юсама кӗрсе каяттӑм, тет Николай. Каччӑ финала тухнине пӗлсен тата та вӑйлӑрах хатӗрленме пуҫланӑ. Ҫӑвӗпех кашни кун сахалтан та пилӗкшер сехет тӑрӑшнӑ вӑл. WorldSkills ӑмӑрту ҫамрӑксен пултарулӑхне туллин уҫса пама май парать. Кирек епле ӑмӑртура та вара вӗренме, ӑсталӑха ӳстерме пулать. Ҫавӑн пекех тупӑшу пулас ӗҫ вырӑнне тупма та ӑнӑҫлӑ майсем уҫса парать. Николай ку тупӑшура ҫӗнтерейӗ ҫук, темле пулсан та вӑл хӑйӗн пурнӑҫне малалла та машинӑсемпе ҫыхӑнтарасшӑн. Каччӑ халь пӗр ӗмӗтпе пурӑнать. Вӑл тепӗр 5 ҫултан хӑйӗн автосервисне уҫасшӑн. Максим Абрамов ачаранах ӳкерме юратнӑ. Маляр ӗҫне ахальтен суйламан вӑл. Пурнӑҫра ҫак ӑсталӑх кирлех пулать тет. Хӑй ӑсталӑхне пӗрмай аталантарса пыма хӑнӑхнӑскер тӗрлӗ конкурссене хутшӑнма кӑмӑл тӑвать. Ӗҫ профессийӗсен чемпионачӗн наци финалне иккӗмӗш ҫул хутшӑнать. Кунта чертеж тума та, тӗссене кирлӗ пек суйлама та пӗлмелле. Пултаруллӑ каччӑ ӗҫне хӑйне ӗҫне юратать. Ҫирӗппӗн калать ӗнтӗ, ҫавӑн пекех туса пӗтеретпӗр пӗтӗм модульсене. Пирӗн ултӑ тӗрлӗ тӗслӗ ӗҫсене тумалла, обой клеить тумалла, ӳкермелле, клеткӑсемпе пирӗн тӗрлӗ тӗслӗ рисуноксем туса картина тумалла. Ҫавӑн пирки те питӗ ӗҫсем ҫӑмӑл тесе калас кӑмӑл ҫук. Мӗнпур ӗҫе пурнӑҫлама 3 кун е тепӗр майлӑ каласан 20 сехет параҫҫӗ. Конкурс лапамӗнче мӗн пулса иртнине тӳресем дистанци мелӗпе ҫирӗп сӑнаҫҫӗ. Пулӑшма, сӗнӳ-канаш пама юрамасть кунта. Кунашкал тӗслӗхсем пулсан балсене чакараҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Тӑваттӑмӗш-пиллӗкмӗш ӗмӗрсенче пирӗн тӑрӑхра камсем тӗпленнӗ-ши? Вӗсем мӗн ӗҫлесе пурӑннӑ-ха? Ҫак тата ытти ыйтӑва шкул ачисемпе студентсем Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ йӗркеленӗ иртнӗ ӗмӗрӗн детективӗсем экспедицире тӗпчерӗҫ. Хирти археологи шыравӗ ирттерме вӗсене Раҫҫей Федерацийӗн наукӑпа аслӑ пӗлӳ министерствин грантне ҫӗнсе илни пулӑшнӑ. Ҫамрӑксемпе Юлия Адюкова корреспондент тӗл пулчӗ. Аваллӑх, йӑх, халӑх тымарӗ. Вӑл ӗмӗртен ӗмӗре хыҫа юлса пырать. Ҫавӑнпа та паян пурӑнакансемшӗн тата кӑсӑклӑрах. Ҫакна ҫурла уйӑхӗнче Улатӑр тӑрӑхӗнчи Иваньково Ленинра иртнӗ экспедици те ҫирӗплетме пултарать. Унта республикӑн тӗп хулин пӗлӳ ҫурчӗсенче вӗренекенсемпе пӗрлех Тутарстанпа Самар облаҫӗн ҫамрӑк шыравҫисем те хутшӑнчӗҫ. 50 ҫынран тӑракан ушкӑн 15 кун вӑрманта пурӑннӑ. Шырав ӗҫне хастар хутшӑнса тӗпчев ирттернипе пӗрлех кӑвайт ҫинче пӗҫернӗ апата ҫини, тӗрлӗ ӑсталӑх класне хутшӑнни асра юлнӑ. Мастер-классем пулнӑ. Мастер-классем вӑл уход, апат пӗҫермелли, ӗлӗкхи пӳртсем тумалли тата ытти мастер-классем те. Кайран каҫхинелле эпир хамӑр уже аслисем раскопкисенчен таврӑнсан вӗсемпе пӗрле, ну, вӗсене лекцисем ӑнлантарса панӑ, кинофильмсем кӑтартнӑ, ну, вӑйӑсем вылянӑ, футбол, волейбол, лапта. Ҫамрӑк шыравҫӑсемпе вӗрентекенсем хӑйсен пӗлӗвӗпе тавракурӑмне анлӑлатнипе пӗрлех наукӑшӑн пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем тунӑ. Тӑваттӑмӗш ӗмӗрте усӑ курнӑ тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗре чавса кӑларнӑ. Иваньково Ленина ял тӑрӑхӗнчи Сӑр хӳтӗлев чиккисене тишкерсе тӗпченӗ. Ҫак ҫитӗнӳсем археологи енӗпе кӑсӑкланакан ачасемпе ҫамрӑксене малашнехи шырав ӗҫӗсене хастартарах хутшӑнма хавхалантарӗҫ. Аслисем те чӑн-чӑн тӗпчевҫӗсем ку эрнере пысӑк пӗтӗмлетӳ турӗҫ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗ 90 ҫул тултарнӑ ятпа наукӑпа практика конференцийӗ йӗркелерӗ. Тӑван халӑх кун-ҫулне ҫакнашкал анлӑн тӗплӗн тӗпчекен пӗртен-пӗр институт вӑл тӗнчере. Чӗлхе, литература, искусство, истори, социологи, археологи тӗпрен илсен ҫак енӗпе ӗҫлеҫҫӗ ӑсчахсем. Институт архивӗнче упранакан документсен хакне вара нимӗнле нухратпа та танлаштарма ҫук. Никольский, Ашмарин, ытти сумлӑ та хисеплӗ тӗпчевҫӗсен, Ҫеҫпӗл Мишшинчен пуҫласа хальхи поэтсемпе писательсен алҫырӑвӗсем. Ӑсчахсем, паллах, пӳлӗмре кӑна лармаҫҫӗ. Шырав ӗҫӗсем авалхи хулашсенче, халӑх хушшинче иртеҫҫӗ. Ытти тӑрӑхри ӑсчахсемпе пӗрле тӑрӑшни те нумай пулӑшать. Уйрӑмах кӳршӗллӗ Тутарстан, Пушкӑрт, Мари, Мордва тӗпчевҫисемпе хутшӑнса ӗҫлеҫҫӗ чӑвашсем. Институтра паян пурӗ 70 ытларах ҫын вӑй хурать. Кашни пай, кашни уйрӑм, кашни ӑсчах ҫитӗнӗвӗ республика тата чӑваш халӑхӗшӗн тунӑ пархатарлӑ ӗҫ. Ҫак эрнере чӑваш халӑх сӑвӑҫи, тӑлмачӗ, публицисчӗ Стихван Шавли ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитрӗ. Ӑна халалласа наци вулавӑшӗнче онлайн мелпе тӗлпулу йӗркелерӗҫ. Интернет уҫлӑхӗнче паллӑ литература ӗҫченӗсем, публицистсем, чӑваш поэзине юратакансем тӗл пулчӗҫ. Вӗсен йышӗнче Регина Кубайкина корреспондент та. Хӑйне вӑл Маяковский пек тытнӑ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Ҫӳллӗ кӗлеткеллӗ, Шумков хушаматлӑскер ун йӗри-тавра ялан шӑв-шав пулнӑ. Ҫавӑнпах литературӑри хушма ячӗ те Шавли пулса тӑнӑ. Стихван Шавли хальхи Самар облаҫӗнчи Шунтал районне кӗрекен Чулҫырмара ҫуралнӑ. Ялти шкулта хресчен ҫамрӑкӗсен шкулне ҫӳренӗ. Унтан Самарти рабфакра Куйбышеври педагогика институтӗнче вӗреннӗ. 1939 ҫулта Хусанти педагогика институтӗнчен вӗренсе тухсан Шупашкара куҫнӑ. «Сунтал» журнал редакцийӗнче. Чӑваш АССРӗн Писательсен союзӗн правленийӗнче, Чӑваш кӗнеке издательствинче ӗҫленӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Чӑваш АССР Министрсен Совечӗ ҫумӗнчи радиовещани комитетне ертсе пынӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсенче поэт «Коммунизм ялавӗ» хаҫат редакцийӗнче литературӑпа искусство пайӗн заведующийӗ пулнӑ. Тӗл пулусенче вӑл яланах малта ларма кӑмӑлланӑ. Чылай чухне кама та пулин хӳтӗлесе пуҫлӑхсене хирӗҫ калаҫма хӑраман. Ҫав пек цилиндр тӑвӑнса хутан цилиндр есенсене Хусан кайнӑ. Вара цилиндр ҫине ҫырса хунӑ чӑваш халӑх поэзийӗсем. Стихван Шавлти куҫарӑвӗсем хальхи литературӑшӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Александр Пушкин, Михаил Лермонтов, Николай Ершов, Тарас Шевченко хайлавӗсене куҫарнӑ. Ҫавӑн пекех вӑл кулӑшпа сатира ӑсти пулнӑ. Малти ретре тӑрать ҫав темпераментӑн вӗри, тӳррӗн калани, касаканни. Вот ҫав сатира вӑйлӑрахчӗ. Ӑшӑ хулӑ, йӗплӗ хулӑ. Тата пурччӗ темиҫе кӗнеке. Хӑйӗн вӑйне, тӗрекне туйса тӑни вӑл унталла-кунталла пӑхкаламасӑр вӑл вот хӑраман ҫын. Интернет уҫлӑхӗнче ирттернӗ тӗлпулу хальхи вӑхӑтра ҫӗнӗлӗх мар ӗнтӗ. Куракансен йышӗ те ӳссе пырать. Паян литература тӗпелӗнче 20 ҫын пулчӗ. Шел пулин те, иртсе пыракан эрнере хурлӑхлӑ хыпарсем те пулчӗҫ. Кӗҫнерни кун харӑсах икӗ чӑваш улӑпӗсӗр тӑрса юлтӑмӑр. Этем ҫӗртен тухнӑ та ҫӗрех кӗрет теҫҫӗ. Хӑйӗн пурнӑҫне ҫӗр ӗҫне халалланӑ ҫын эппин ыттисенчен 100 хут сӑваплӑрах. Петр Ивантаев шӑпах ҫавсенчен пӗриччӗ. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх институтне пӗтерсе тӑван тӑрӑхри Октябрь колхоза ертсе пынӑ. КПСС Чӑваш обкомӗн ял хуҫалӑх пайӗсенче ӗҫленӗ, Чӑваш хӑмли пӗрлешӗвӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ, профсоюз ӗҫӗнче тӑрӑшнӑ, Чӑваш Ен правительствин пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ, ял хуҫалӑх министрӗ. Паян кунччен ял хуҫалӑх ветеранӗсен пӗрлӗхне ертсе пыратчӗ. Чӑваш Ен пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи ваттисен канашӗн хастарӗ. Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ. Юлашки кунчченех халӑх ҫинчеччӗ. Чӑваш пуласлӑхӗ тӑван чӗлхе шӑпи канӑҫ памастчӗ ӑна. Хастар чӗреллӗ, ҫав вӑхӑтрах ырӑ кӑмӑллӑ, ҫепӗҫ чунлӑ, нимӗнле саманара та ҫынлӑхне ҫухатманскер. Чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ ята патшалӑх шайӗнче парас пулсан, паллах, Петр Васильевич Ивантаев пекех Алексей Александрович Трофимов та ӑна чӑн малтан илме тивӗҫлисен йышӗнче. Нумай ҫул вӑл Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн пуҫлӑхӗнче тӑрӑшрӗ. Ӳнер ӑслӑлӑхӗсен докторӗ общество пурнӑҫне те хастар хутшӑнатчӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл Тутар Республикинчен тухнӑ чӑвашсен Шупашкарти ентешлӗхне йӗркелесе ертсе пычӗ. Пысӑк пӗлӳллӗ ӑсчах, пултаруллӑ ӳнерҫӗ те. Шупашкарти Бичурин палӑкӗн авторӗ, архитекторӗ те, анне палӑкӗн консультанчӗ те вӑлах пулнӑ. Алексей Александрович юлашки кунӗчченех юратнӑ ӗҫӗнчен пӑрӑнмарӗ. Петр Васильевич Ивантаев та, Алексей Александрович Трофимов та чӑваш чӗлхишӗн, йӑли-йӗркишӗн, культуришӗн ҫунакан ҫынсемччӗ. Малалла пӗлтерекен хыпарсем, паллах, вӗсене те савӑнтарнӑ пулӗччӗҫ. Елчӗк салинче тахҫантанпах кӗтнӗ культура ҫурчӗ юсав хыҫҫӑн уҫӑлчӗ. Клуб мӗнпур елчӗксемшӗн усӑллӑ кану вырӑнӗпе пӗрлех культура вучахӗ пулса тӑрасси те пӗрре те иккӗлентермест. Тӗп юсав ӗҫӗсене культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртме май килнӗ. Ҫак куна тахҫантанпах кӗтрӗмӗр теҫҫӗ елчӗксем. Халиччен те кунта пултарулӑх ушкӑнӗсем ӗҫленӗ, ачасемпе ҫамрӑксем кружоксене ҫӳренӗ. Анчах та ҫур ӗмӗр каялла тунӑ ҫурт кивелсе ҫитнӗ. Патшалӑх программи пулӑшнипе вара ӑна тӗпрен юсаса ҫӗнетме май килнӗ. Культура ӗҫченӗсем хӑйсем те ҫанӑ тавӑрса вӑй хунӑ кунта. Паян культура керменӗ тултан та, шалтан та ҫутӑ та хӑтлӑ. Уявсемпе пухусем ирттермелли аслӑ зал, ташӑ каҫӗсем йӗркелемелли лапам. Ытти енӗпе те пултарулӑхсене ӳстерме пултараҫҫӗ елчӗксем. Ятарлӑ пӳлӗмсем нумай кунта. Ҫак клуба паян пырса кӗрсессӗн тӗлӗнмеллипех савӑнса карӑм. Мӗнле ҫутӑ, илемлӗ. Залра лармалли тенкелесем мӗнле ҫемҫе. Ӗлӗкхипе танлаштарсан тӗлӗнсе каймалла урӑхланнӑ ҫак пурнӑҫ. Клуб ҫеҫ мар, юнашар вырнаҫнӑ культура паркӗ те ҫӗнелсе улшӑннӑ. Аттракционсем, ача-пӑча тата спорт лапамӗсем вырӑн тупнӑ кунта. Ҫак стадион уҫни тӗлӗнсе каймалла япала. Чӑтаймасӑр ҫитмӗлтен иртнӗ хӗрарӑм та кашни ир пиллӗкре тӑрса ҫакӑнта утма килетӗп. Ҫапла уҫӑлса ҫӳреме те, вӑхӑта канлӗ те усӑллӑ ирттерме те майсем пур халӗ елчӗксемпе район хӑнисен. Чӑваш Ен гербӗпе ялавӗнче сӑнарланнӑ юман 369 ҫулта. Вӑл Муркаш районӗнчи Ильинкӑри вӑрман хуҫалӑхӗнче ӳсет. Тӑватӑ ӗмӗре яхӑн ҫитӗнекен йывӑҫ 2020 ҫулхи Раҫҫейри йывӑҫ конкурса хутшӑнать. Ҫӗршыв шайӗнчи тупӑшӑва 12 йывӑҫ хутшӑнать. Чӑваш Енри пурнӑҫ йывӑҫҫин ҫӳллӗшӗ 24 метр. Унӑн вуллин диаметрӗ вара 2 метра яхӑн. Конкурсра вӑл тӑваттӑмӗш номерпе тӑрать. Мӑнаҫлӑ ҫак йывӑҫшӑн Росдрево пӑнчӑ.ру сайтра сасӑламалла. Хальлӗхе чӑваш чуманӗшӗн 10 000 яхӑн ҫын хӑйӗн сассине панӑ. Тупӑшу юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пырать. Чи мухтавлӑ йывӑҫ ята илессишӗн интернет уҫлӑхӗнче ӑмӑртаҫҫӗ пулсан, хӑюллӑ яшсемпе хӗрсем вара пӑр ҫине тухаҫҫӗ. Шупашкарта утӑ уйӑхӗнче хута кайнӑ хоккей центрӗ тинех ҫамрӑк спортсменсене йышӑнма пуҫларӗ. Кунта сывлӑха ҫирӗплетме, ӑсталӑха туптама тӗрлӗ шайри ӑмӑртусем ирттерме майсем ҫителӗклӗ. Кӗске вӑхӑтрах хоккей центрӗ пӑр ӑстисен юратнӑ лапамӗ пулса тӑчӗ. Кашни кунах кунта республикӑри хоккей шкулӗн ача-пӑча тата ҫамрӑксен ушкӑнӗсем, пӑр ҫийӗн эрешлесе ярӑнакансем хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Ҫӗнӗ центрта яка пӑр ҫийӗн тренировка ирттерме уйрӑмах меллӗ пулнине вӗренекенсем ҫеҫ мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те тулли кӑмӑлпах пӗлтерет. Пӗрремӗш тренировкӑна килсессӗн пирӗн ача интереслӗ пулса кайнӑ та ӑна. Мама, эп савӑнса килеп терӗ кунта. Ҫулталӑк ытларах заниматься тӑватпӑр. Питӗ килӗшет ку вид спорта пире. Тренировка вон пӗчӗк ачапа та килепӗр, ҫӳрепӗр та. Ҫак спорт тӗсне кӑмӑллакан кашни ача хоккейла выляма тивӗҫ. Ҫавӑнпа та кунта сывлӑх енчен хавшакраххисем пирки те манман. Вӗсене меллӗ пултӑр тесе пӗтӗмпех шута илнӗ. Сусӑрсем ҫак центрта следж хоккей енӗпе хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Вӗсенчен кашни ятарлӑ ҫунашкасемпе пӑр ҫийӗн шуса ӑста спортсмен пулма ӗмӗтленет. Питӗ килӗшет. Кӗрсе тухма питӗ лайӑх. Пирӗн вӗт кунта коляскӑсемпе та пур. Но ман мӑнук как-то хӑех утса кӗрет, кӑмӑл те хӑварать, настроенипе выляҫҫӗ. Хӑйне ыйтнӑ ыйтан та мана килӗшет тет. Питӗ лайӑх япала. Малашлӑхра хоккей вӑййин регионти центрӗ пӗрлештернӗ ушкӑнсен тренировка ирттермелли, ҫавӑн пекех тӗрлӗ йышши спорт ӑмӑртӑвӗсем йӗркелемелли лапам пулса тӑрӗ. Ҫитес канмалли кунсенчех кунта кашниех килме пултарӗ. Халӑх валли конькипе ярӑнмалли сеанссем иртӗҫ. Сывлӑха ҫирӗплетес текенсем валли нимӗнле чӑрмав та ҫук. Секцисем тӳлевлӗ, спортзала ҫӳреме вара вӑхӑт ҫук тени юлхавшӑн сӑлтав кӑна. Халӗ ялсемпе хуласенчи урамсемпе картишсенче тӳлевсӗрех тренажерсем вырнаҫтараҫҫӗ. Футбол уйӗсемпе стадионсем тӑваҫҫӗ. Ҫакӑн пек лапамсем спортпа туслисене чӑнласах та пӗрлештереҫҫӗ. Тӑтӑшах канмалли кунсенче ачасемпе, мӑнуксемпе ку парка килсе спортпа туслӑ яланах тухатпӑр, савӑнатпӑр. Наталья Кузьмина Дорис парка куллен килсе ҫӳрет. Ҫулталӑк каялла ҫӗнелсе хӑтлӑланнӑ вырӑнта ҫемьепе вӑхӑта ирттерме меллӗ. Ҫавӑнпах ҫак парка парксемпе спорт лапӑсене сывлӑхлӑ пулма эксперимент валли суйласа илнӗ те. Унпа килӗшӳллӗн халӑх канакан вырӑнсенче спорт мероприятийӗсем, мастер-классем, зарядкӑсем ирттереҫҫӗ. Хальхинче кунта 70-е яхӑн ҫын уҫӑ сывлӑшра зарядка тума пуҫтарӑнчӗ. Ачасем вылянӑ вӑхӑтра ача пӑча лапамӗсенче аслӑраххисем пӗрле пуҫтарӑнса утма пултараҫҫӗ, зарядкӑсем тума пултараҫҫӗ, тӗрлӗ енчен хӑйсен сывлӑхӗсене ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Аслӑ ҫултисем валли вара Наталья Кузьмина Скандинави уттипе мастер-класс ирттерчӗ. Малашне кунта унпа пӗрле утакансем ытларах пуласса шанать вӑл. Кун йышши мастер-классемпе зарядкӑсем кунта та, Шупашкарта ытти парксенче те куллен ирттерме палӑртнӑ. Ҫак проект халӑха физкультурӑпа тата спортпа туслаштарасса, парксенче явӑҫтарасса шанаҫҫӗ. Кӑмӑл тӑвакансем кунта мероприятисем йӗркелемен чухне те пушӑ вӑхӑта усӑллӑ та интереслӗ ирттерме пултараҫҫӗ. Ҫулла кунта баскетболла тата футболла, хӗлле вара хоккейла выляма пулать. Эрне кӑларӑм валли Аида Розова, Георгий Кривошеин. Мӗнех, кулленхи ӗҫсемпе аппаланса сывлӑх пирки те манса ан кайӑр. Тепӗр тӗл пуличчен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.